Teo tu masansa no bong ye kisa firi so lang produk tageng ya en es Bijbel so to le sa teks bi want dal ko le sa teks so lang ay tu masan ye sluipo you know de bong bisa so lang ay waktu takaso mo saka fosi go Barbie vrouw odi you ne de bong bisa anas na ko ni ko waktu taso de na tok na umindi ede yeah. Only one text. Only one to text it. We're going one piece forward even. We'll begin alles. Jeremia 6, vers 16. So masra de taki, tang na ini dem ouro passi, en luko en actifu dem ouro passi, pe da passi de, en waka na hem ini. Dus suku pedeng passi de. Jeremia 6, vers 16. So masra de taki, tang na ini dem ouro passi, en luko en actifu dem ouro passi, pe da passi de, en waka na hem ini. Toch ook een op afles even. Lees hem, brother. Job 8, vers 8. Nu ben je actie voor dem era afo. En meki je schrijf klaar voor onderzoeken dem tata voor dem. Vers 9. Because we mama, be meki we is the normal. En we no sabi noti. We no sabi noti. Dus dat naar in de meki. We go in a Bijbel. En we onderzoeken a Bijbel. A passie voor den tata voor wie. Kan. De biggest man voor. Die be waka in a spirit voor a haya. Kan. Dus dat fini. Fa charu schrijf in a leti voor a haya asher a haya. Kan. Na Bijbel is er nu. Dus in een sansa wodu, probeer zo voor mogelijk dat je tono sabi, me go zoeken naar een woord toe. If na crossi sa weer is refi, sa fini sa de prisiri na ina iPhone masra, go zoeken naar Bijbel. Want na data Bijbel lero taki frede gado na ngau hera ta ngau her sili na ngau her tranga lok gado na ngau hera tu her sila ngau her tranga sorry ya en frede gado ya to dus te wan sabi fos wan sango mes wan sango verkeerd go pip in a Bijbel met ak pipa lupen fini tu sabi famus sa. If na relasi, uja so no sapu was maftide. Vooral mi jaso mi oti jong ido. With niets. Ke mo sabi na biggest ma mogo pansa. Sa ap ervaring falibi en zeker door award to mo kisrijven pansa. Inwa fu uno jaso. If na biggest ma relasitori juno bede inatru iko inatru dan osa yodu na nga ala ervaring sa ibaw binalibig ba dayo tuts ala sandor awordu fika fina bung pasifikas fika sabi fali di fimus mus wakabung ya lees go pansa Titus 2 vers 3 ja so schrijf ten gramisi, musukiari ten srefi, na uma santa face. De gramisi, ja, de oma, de tante, de bigi zuster au mindri, ja, de charden srefi na uma santa face. Ja, gramisi sai bring so biwito eh.
Ja, misa voantu. Misa voantu. Ja. Dus onze revi, jaren schreef van Santa Fasi en we lezen zijde. De no musu de wan falsi kotoide. De no me lei, de no me gomosa, de no me shi buurvrouw doen aan de fit teken, jago taki fanya broeia helemaal verdwaald en ons precies over saigo, lazy. Efu drumu nanga win. Uno me drink wing, samargi. Inom drink wing, fico drumu fino man, leer de jong wan bonsan moro. Lazy. De musu leri bunsani. Sa dem leri? De musu leri bunsani. Bijbel tak leer bonsani. Dus alle de biggie missie, de biggest man, de een voorbeeldfiguur, die de jongen, dat na precies sa Bijbel etaki. Want le faul is drapetak, unap chipti de, unos ap noti, unap no ervaring valibi. Ja? Dus dat uiteindelijk, te wasap mwasani, te was ook een biggest man, voor go te krijgen naar biggest man, door aspireert voor Christus. Kan. Ja? Dus in wat jong man die dat ja zo ook toe, jong omas mij saptak, in de ready voor relaties ani, no go zoeken je potis geen probleem. Takuru isi def ja immacharing. Suade. Ja? Dus no me dok aneti, was mij jompo skota aneti mij taki de na tru, takuru isi kof jari immacharing. Ino longo kibri. Ja? Dat meka Bijbel reveleren tadi tang fara fu trasma vrouw tang fara fu trasma man. Kan. Ja, Bijbel leren. Ja. Dus ala de right is uno sa puro fali, uno sa puro guande bigis ma mek de lero. Te wan bouw je relatie, wan gooi wan relatie, so wan asma ja interesse tapasma. Wana wan bigis ma dai suko advies. Brada, itu jaso no sa puro ma if you conhece que não mek muito tak even bom informatie. Ik misap tak mino man diara itat genoeg mo suko wan bigis ma was ma di line nga moro ervaring di sabaleri boom mo seni go nas ma desnos tak fikan kom uit dat probleem zijn of uit dat situatie. Ja? Dus look po na in one stap sa we meki. Brada, zowel zusters. Voor mij is maar bij Buna. Maar toen ik geleden die Brada lukt bij de jas op de haren aan batu. Ja? Op de haren aan batu. Broeders no de jaso. Do tekis ma vrouw. Maar dan as mak moto fa grond tapu kon jaso. Ako ina true. Dan da masra fe no gumoro. Wan subo masra fe no dry libi. Dus au kon jaso. Dan Brada climate up mooi dreadlocks. Da Nee. Werkt niet zo. Het werkt niet. De Bijbel ne leren dat dat je koina true dan lip you masra of you lip you vrouw. Bijbel boeken ne leren dat. You kan de afolusuf you masra. You kan de afolusuf you vrouw. Kan. Uno sap sa mo sai sa moro he wan set pot klari. Ja? Dus you know feta nga libi tumsi taka man fino bong of vrouw fino bong dus dat je libeng. Uja zo nooit ook keur en goed, omdat de Bijbel niet keur en goed. Kan. Dus nooit wordt tegen dat je libi man of libi vrouw. Ja? Dus lukuna ala soort fasi. Pasa ulis kodorogyo. Titus 2, vers 4. Voor de kan leren de jongen, de jongen kuma, voor abi, wan kring praxeri. Ja? Dus inoms doi drai. Te wan wansan.
Mas não sabe fa bom ou fa ogri, you know, doi dry. Gosto com advice. Na Bible leru dati, o licençonet. Kan. Gosto com advice, suku the biggest man, fa kerki. For you going a problem. That's You it. know, wakti, wan fa kono fa abasan disen. Libis ma abasan disi. Teji wansa ni warning amoji ay caught fire. Isaptak tego na brother Climon tof da isaptak autak nei. En ya wan firitak an nei sa utaki abong oktu. Da sayo du, yo lukotak brother ido na barba. Akas bikitak di mo gona utak ya. Want is it er lief uit. Oh nee. Baby face. Ay. Oh nee. Dayo wakti dayo gona brother Climon if iko winnen ang ataki ipinapinate ifin winnen ang ataki ako tegi ya dayo go suko yung problem data problem doro no that down pass yo drive ko na brother if na brother lut of na pompansa omdat ino iye shafa iye tesafa iye fira warani bejita ke vili beso ano kombongi Ye tesa wara isa pimeka udu faya dai go cross pay fa dai FFA fira hitay na ko ye try ye squif banga baka ya dus dai fira wara da dampas yo suko asma sai shit like bogia a right information dat ye bigi apwa denki te yo duma sansa no bong ye kisa firi so la product tagen ya en es bebo so to le sa text di want dal ko le sa text so la ye duma san ye slay po you know, de bom bezig. Zolang je waktu tak kaso musaka, fosi go Barbie vrouw Odi, you ne de bom bezig. Anders na koni bo waktu tason de nou top nou mindri ede, dai waka langa dai go Barbie vrouw Odi. Maar if you waktu tak kaso musaka fosi, oh, im pesiu ye, im onderzoek is refi. En zolang in wakti den couples, if in wakti taki, in masra mus wipe motor drape fosi, ikas don dai app na ngai telefoon. Onderzoek is refi. Ja. Akan taki masra no shi next, ma wansa no bakrai ko taki. Next nep sign dungurusan equality. Swade. Tide of tamara, tratamara, tramung, trayari, next ne dina dungurusan equality. Yung masra neshi, brother Ido neshi, brother Lut neshi, on pansa neshi, masma deshi wel. Masma de deshi. Ja. En als woord tagi, desma de sondu, desma de do ogri, a paisa do kisi, amoro betre, den no ben kobora. Welcome, brother. Awor taki a paisa desma dato kisi. Amoro betre, deno be favor. Dus a sort pinadati, mi no a fantasera ni tins. Me frede fantasere. Dus dat met gado e soro ala ting, ala pe favor tu ga soro ta kum freden. Ai soro ta kum waka nga lobby. Wasasa no one fis refi, no go duang wa trasma. Ino asma teki vrouw, no go tek trasma vrouw. Ino asma teki man, no go tek trasma man. Ja? Dus adete ompasa? Oké. Titus 2, vers 4. Voor den kan leri, de jonge kuma, voor abi wang kring. Dus ano zomaar dat ook bigis mau mindri weji. Ano zomaar dat ook bigis mau mindri, ano zomaar dat ook leri man, ano zomaar dat ook elders pot visi man, pot umens man grijs draden. Die desma long life ta a draad kon grijs, wisdom lijna in a grijs draad. Ano ala grijs draad op wisdom hier, maar die om pansa abiwa, dus moet dat jij doen.
Dus ano zomaar, mosai gu pasa o mindri pot sirano o mindri pot brada yakin de luko men bigis mada o mindri ano zomaar. Ja? Fulobi dem masra en fulobi dem piking. Fulobi suma? Fulobi dem masra, Birman, waktu na Birman? fulobi dem masra en fulobi dem piking. Dus dat na uroko, want de uroko voor de bigisma zij daar mindri. De leerde jongen, de een voorbeeldfiguur die de jongen. Ja? Dus kuwe membre de wet disi, kuwe membre de woord to disi, zodat we na doel lauws aan una wak te was aan pori fosi, dat we loon zoeken hier. Voorkomen is beter dan genezen grondaf sabi. Ja? En toevallig, na grondaf moet ik even uit dat woord alleen dat de formuleren wat er was. We lezen in het testament, we lezen in spreuken, we lezen in apocrypha, voorkomen is beter dan genezen, alleen dat je een ander vorm.